muaj nyiaj li peb pab no, yog leej twg tsis nrog ces yog ruam lawm. Ua, pab no haib tiag yog. Pab no, pab no yog pab tsis muaj nyiaj, thiab tsis tas li ntawd nej ntsia zoo pab neeg muaj nyiaj ntsej muag muaj nyiaj zoo li no no. Sob tuav no sob ntsia seb, tuav saib seb pab ntsej muag muaj nyiaj zoo cas. Lom zem tiag. Nco ntsoov na, pab nyob hauv Facebook thiab nyob hauv TikTok ua nrov tshaj plaws es muaj nyiaj yog pab no na. Nrog tus neeg haib tus neeg keej lawm os lawv leej twg noj lub npe qhaus qhaus luaj pem moo moo qha lub qha. Dab tsi no ces nrov pem laj da blog lawm no na. Tsaib no, thaum ub mas kuv mam li ib leeg nrov xwb na, kuv ib leeg ua nyiaj ces kuv ib leeg nrov xwb, tam sim no ces nrov thoob ntiaj teb li no tam sim no na. Yog li ntawd, mej yuav kuj yuav cev kho pem kom na.